Congé annulé, de Summerfestival an de Rotonden a mir sinn haut hei, well zwou Lëtzebuerger Bands hiren alleréischte Concert wäerte spillen, de Cookie Jar Complet an Shibaba a mir wäerten se den Owend e bësse begleeden. Soundcheck ass gemaach, mir gi mol an den Backstage luusse wéi d'Stëmmung da bei de Jongen ass. Mäin Numm ass Swan, ech sinn. Mäin Numm ass Gilles. A mär sinn de Cookie Jar Complot. Ech spille Gittar, de Gilles spillt Batterie, jo, a mir maachen instrumental Indie-Musek. Mee d'lescht Joer hu mer ugefaangen erëm Lidder ze schreiwen an elo huet sech dat Ganzt da konkretiséiert an elo si mer haut hei fir an de Rotonden haut ze spillen. Dir spillt den Owend Ären alleréischte Concert an där Konstellatioun op der Bühn. Sidd der fit? Jo, ausgeschlof, geprouft, misst alles, misst alles ok sinn. Mir waren d'lescht Woch 4 mol an der Rockhal, dat war esou dat zweet Doheem. An dann all dat ronderëm kascht och vill Zäit. Dat heescht, et muss ee vill Zäit hunn derfir an da klappt dat ëmmer. Zréck virun der Bühn baussen, frësch vum Soundcheck, Shibaba! Salut! Kënnt Iech eng Kéier kuerz virstellen? Moien, mäin Numm ass Julien an ech maache Kaméidi bei Shibaba. Mäin Numm ass Nina an ech spille Gittar a Bass bei Shibaba. Ech menge mir hu mol gesot eng Zäitchen Art Rock. Mir goufen lescht Kéier op engem Blog als Proto-Punk bezeechent. Vläit wann aner Leit dat soen, dann huele mer dat einfach als Definitioun. Mir si mer eigentlech allen zwee frou, déi gutt Portioun opgereegt. Mee mär freeën eis einfach mega hei an de Rotonde, wou mer eis wéi doheem fillen am Fong, endlech kënnen ze spillen. Sou, gläich geet lass mam Concert. Dir gesitt schonn hannert mer hei, d'Rotonden si gutt gefëllt. Ech géif soen, vill Leit do fir den éischte Concert vun The Cookie Jar Complet an Shibaba. Mir si gespaant, mir zéien eis de Concert elo ran an treffen d'Bands da gläich nom Concert. Fir hire Fazit. Vill Spaass! Sou wäert déi zweet Band sech dobausse virbereet. Direkt nom Concert hei, Shibaba, wéi war et? Waarm, wat meeschtens e gutt Zeechen ass, well dann huet ee sech vill beweegt. An jo, et war flott, dass esou vill Leit do waren. D'Leit hunn och matgemaach, déi Deeler, wou een iergendwéi ka matmaachen. Huet sech ugefillt wéi eng gutt Experienz fir mech op alle Fall. Am Virfeld bëssen nervös, wéi war dat op der Bühn? Wéi hutt der ofgeliwwert? Also äert Gefill? Oh, dat ass schwéier ze soen. Also ech mengen op der Bühn bemol vergësst een d'Nervositéit iergendwéi, well et muss een einfach agéieren a Musek man. Ech weess net wéi mer ofgeliwwert hunn. Also. Ech mengen dat frot der léiwer d'Leit dobaussen, déi kënnen iech dat vläit besser soen. Mee du soos d'Leit hu gutt matgemaach, also dat huet op alle Fall gestëmmt an ech mengen da gi mer déi zweeten Halschent vum Owend lauschteren. Jongen, déi sinn am Stress ganz séier. Wow. Jo, nämmlecht fir mech an fir fir ech mengen. Alles wat ee sech, alles wat ee sech fir en éischte Concert kann erwaarden, oder? Oder esouguer méi. No no esou laanger Zäit kënnen lass ze loossen an ze soen, ok, et klappt an jo, et huet ee esou vill an d'Weeër geluet an dat leeft einfach elo. Dat ass dat ass e schéint Gefill, wierklech. Also. Wéi geet weider mat The Cookie Jar Complet? Wat kënne mer erwaarden? Eng zweet Single, déi elo an den nächste Wochen erauskënnt an dann kucken sou vill Concert wéi méiglech ze spillen. Ech hu mer e rouegen Eck gesicht fir e klenge Fazit vum Owend ze maachen. Also Shibaba hu gutt virgeluecht an kann een definitiv soen dass de Cookie Jar Complet dono gutt nogeluecht hunn an d'Crowd begeeschtert hunn, gutt ofgerappt hunn. Dat war et aus de Rotonden. Merci dass der dobäi waart. Bis geschwënn. Eldoradio.